Rohingya Muslim TV. Yiántu tulí diyum, Kayin Bene Jeng Seiji Myo hoódde cóor yíanor elakat Januari 4 tarík fózoróttor sówa bazé lóti cúru goijjé dé Bormár militari, kuñr militari tinnán therangoré berái dóriyóre takribán 200 foijjonto militari eddine mari félaiyé. Miyan Laingar ki hóbor soó? Bana Kayin Bener eddinor maraya. Toi hín therang hondin hondin en hoilé therang Kalara 3232. Íbaye hótom goijjé. Ar uggúa Kalara 284, íbaye céc goijjé. Ar uggúa Kalara 283, tinnúa therangoré berái dóri duwálai félaiyé. Ar uggúa mazé aijjó ham baki asé bóle, mara de guni aiyér de 200 foijjonto, tará mari félaiyé de yían. Cóorór ucóre muzibá asé, íbaye hóboror mazé de asé, hoói diyé ba. Hontará hontará gíri dóri maijjé en hoilé, Kayinor bútore de hoó parti asé, zibá KNLA asé, íba loiyóre, KTLA loiyóre duwá, baade de asé PDF, People Defense Force ókkol. Beggíne miliyóre, enna gáni ókkol eriya, boóut dhoilla fous asé Bormár mazé, ehón 200, 250, 300 foijjonto parti asé. Zeçá hottú zaré loiyóre, zetunor mazé de asé, borabor hétunor mazé gíri dóriyóre, fúñc fúarai félaiye hoódde. Toi tofsilor sáte nohói, ek háftar mazé tokriban Bormár militari házaror uore céc gorí félaiye. Eén ekkán din nái de, 108 zon, 85 zon, 90 zon, fura Bormár mazé. Só báiyain, Rohingya koum, Bormár Miyan Lainga, ítará hondilla gorí berái dóijje hoódde hotá iín. Toi berái dóra foittó de Rohingya koumottú, Rohingya koum de asé, mozolum bonon, fiça hon, kemp golon, héçe hañdi hañdi duniyaire hon, añára añárar decót zaito sair, añárar ekkána gorí de asé, tuáñra izzotor sáte decót golai do. Duniyait endilla ekkán wakiya asé né? 67 miliyon foijjonto duniyair mazé rifuzi asé, hár koumoré milaiyóre. Honó ekkán decót mazé sáf gorí rifuzire izzotor sáte hók loiyóre zaga borabor United Nationottú, Salamoti Kaunsilottú, Ril Mucóri Kaunsilottú golaiyóre buwái di faijjé de asé né? Tarikot asé né? Nofaibá. Baade yó Rohingya koum, onorá biccác nogoró. Hañdi hañdi mozolum boni boniyóre duniyaire añárar ekkána gorí añárar decót zaito sai, ítin niyala di faijjé de éçe zaito dibo no tuáñrare. Toi oinno koum iíne Bormár dehór, Kayin Bene ziín rifuzi Thailandor kúlo zagói, héçe buraburi osalagunóre yó teri hoiccagun aái zagói, kessú pablik fousor fúañti ar kessú bagir fúañti. Zaga loite osalagunóre ukuli eri, itará aiyóre maramari goríyóre, tuáñra na añárar maa boinaindóre zulum goró de, fara furai do de, íinor bodola loiyum, tuáñra elakat no táikko hoiyóre, faijja thiya biri, hátiyar doijja bagi biri. Toi Bormár militarire elaka sáf goródde. Ya agagurattú singel dibo fura Bormát. Zibá KIA, KIO asé. Bumo Ambala de furai gel goi, ita lami giyé goi. Lekin lami zaibar agottú kessú hotá hoó giyé goi, ita zagat mazot asé. Nisor gún uore mikká uiththé gaibo. Toi íte ki hoiyé, añára decóttar fúañti así, decór ziín niki pablik fous asé, taráre añára sáat di zaiyum, tará loi añára loi miliyóre Bormar militari inoré dase 2023 or mazé beggín tollengor óiye ókkol, hátiyar duijja bagi ókkol ek óiyoré hámla goríbolla, Bormar militari duñraibólla kucíc gorór. Ar híte zibá niki 2023 or mazé dase bút goríbo hoór, añárar hókumotor zaga ziín kobza goijjé asé hár koumottú, héçe bútore honó uggúa dase elekcónor sirung goríbolla añára nodiyúm, hítare iín añára nomaní, fura decótte nomainno. Toi ami Lohingya hoitó saádde 2023 or mazé bút gorí, ze zite híbare de félaiyum. Yar agottú 90r búthot, 1990r búthor mazé Sómoingaye hotá yían hoiyóre wada dil pablikore. Ahérottú ubaiyé faiyé bontor zitiye gorí golai eri félaiyé. Toi itará hoódde tui beimanor hotá iín añára kúb bála gorí zani. Fura koum tíyai zogói, halami ula uiththé fán ói zargói. Onorá hoddin age Kúkeng desar mazé, Kúkeng elakat MNDAA ki hálot goijjé? Hottór estoma gorí noiya noiya fuaindóre dase training diyóre, decór azadilla, zalemoré duñraibólla, zon foti foti dhanda de gas, kuñça tin sair din akké na goríyoré, hissá gorí goríyoré, sát bañdíyoré, nojuwanoré házaiyóre, Bormar zobinot maramari goríbolla lamai didde. Rohingya gunzo, duniyaittú hañdi hañdi mozulum boni boniyoré bisar mago. Faiba né? Bormar bútore oinno koume ki gorér? Tuáñra ki gorór? Aijja Kúkeng desar mazé 50 inde mori giyé goi, tokriban 90r uore umor faiyé iti. Beci deri ar tolleng goródde iti. Zafor Kawal tarar aga fisé, fisé. Te aijja Kúkengor eçé iskulla fuain óite, giyé óite edún hozom gorí baade, ahárittú zaiyóre, Mobile Mahamir bútore, TNLA re ítara átot loiyé. Entú Mog bagi foijjonto tarare ammá zaiyóre fana loiyóre, Mogore, Kemi Nengare, foila cúrur mazé, hoggúa gas loiyóre, RPG, duwá loncar loiyóre, hone diyé dé, 50 inge diyé dé, baf manor de no Moge tarare sóida gorí. Halami ular dil goríyoré, tokriban 1000 Kúkeng desar mazé fuaindóre toiyar goríyoré lamai didde, éçe bútore Mog asé uá. Hoóñikkattú hoóñikka zai zaiyóre keéng keéng gorór goi. Kintu kafer, kafer goró kena? Dekín, añára hodún musúlman óiyoré, edún re zulum hái, baade yó afosot ebbáiyor fisali ebbái. Oinno koumor activist ókkol só, fura Bormar activist ókkolor hálot edde óilla, Rohingyar activist ókkol ezzon loi ezzone no bone. Baade noiya noiya part ókkol goríbo, koumoré hókani dede bóli. Zattú zare mone hoó tare loibo, beggúnoré milaiyóre no loibo. Héntu yó koume hoódde iín ki obosta? Koumor gán koume no gorér. Activist ókkolor uzu sai táikke. Activist ókkole yó asé tarare hókani di no farer. Toi tolleng olar uzu, dhandar olar uzu zaiso. Afosot mazé asé, uggúa powerful boni. Foila zendilla Borma thíyaiyé dórail, e obostár mazé nojuwan táki no farer. Tarár bútore yó bout dhoilla bodhoilla anman ókkol foida óiyoré, pablikor ummid ziyán asé, yían dinottú dine homi zargói. Ze Mog Borma, Bormar militari edde Mog hóufor zoriya uttor Arkanor mazé kodom maitté, uttor mikká dhoraitó, hé zagar mazé ehón ítara mol kelar. Toi nizor nojuwanor bútore tura mura ettelafi solede hín. Ducmon ókkole hoói no fare de endilla gorí hozom gorí fela fore. Híin ken social media de. Military bútore de mamela híin social media di. Híte ítare hóraf hoibálla, íte ítare hóraf hoibálla, ekzonor age ekzone gom óibolla. Toi iín bicí dhoóñr koumor luksán ói zargói. Na activist ókkole honókkan kessú gorí aní di farer, na noujuwane kessú tuáñrare gorí di farer. Noujuwanore foóila lombor mazé sáf no dór fura koume. Ar dusára lombor mazé de asé tarár bútore cóñço cóñço hodún mamela sole de híin WhatsApp ot ar de social media di koumor bútore de asé din bodin propaganda, part part, zibá Mog Bormaye divide and rule dali diye, híbar mazé fura koum foriyóre bana guzoro. Duniyaye gorí dibo. Duniyattú de asé modot mago, decót zaibálla. Nize mehénnot goríyore, nizor noujuwanunore ekkána gorí sairó kultú, ze zettáran fare héttaran mozbut gorí diye, strong gorí diyore. Zeilla Bormar mazé hár koume gorí aiyér, osolagunore oinno decót fana loiyóre, ziíne soli fare, híine jane male decótta beggúne mili zuliyóre modot goríyóre Bormar military fottí din hótom no gorér. Onoráre iín muúntu aní didde kiyólla, no buzó de híine Bormar bútore kessú noór, héen thárar no, Bormar bútore de asé zul ói zargói Borma. Borma hótom ói zargói. Ze koumor noujuwane fura Bormar tala gola lari di félai faijje. Aijja hé koumor noujuwanor boitta noujuwan nizam, koumor gá koum nizam, híinor faida oinno koume tuler. Onora ekzonore ekzone thani dóri dóri, ek partire ek partiye siyasotor filot saileyó nakam, naettefaki, moidanot saileyó héndilla zikka saikka Rohingya koumor borbadi baade abadi óiyore saibálla zula hánai. Iín tuáñrare fura Bormar bútore ehón solodde maramari situation ore aní muúntu didde kiyólla. Ekkán ekkán sis buzí aiyóre oinno koume zendilla gorér zobinolla, Rohingyattu héndilla gorá foribó. Eén no deki oinno koume maramari diyóre, kún diyóre, dec yíanoré ar motto military átottú loito saádde. Añárattún, añára Rohingya zaga loite, eén ebbe hóossa Bangladecór ekúla hañdi hañdi, lidar boni boni, gul hái háiyore, hoó házar dola óiyore, duniyaire Ingilic diyan ekkán hoi hoi buzáile, baade de asé duniyaye Ingilic hotá onorá gún loi buzíyore, tuáñrare aiyó hoiyore, Bormare ekcen loiyore, ze Arkanottú bizai bizai mari mari duñra diye, hé Arkanor mazé aramor sáte tuáñra zai faribá né ki no faribá? Dec loite bicí duk gorá fore. Oinno koume Bormat gorér, Rohingya koum gúmat, bana naettefak, naettefak no, ekzonore ekzone afosot fori giyé goi de. Mog Bormare keéngorí duñraiyé, demakottú udda neri giyé goi. Ya báiyor báiye, tui o party, tui e party, itare utore ziyót fana loiyó. Yót mazé decór fikir no gorí, nizoré nize maramari di diyóre. Ya ekulor murat, Bangladecór ekulor murat ó somnor, uddahor murat ó zai no farer, dhoor uwa. Ekuliyó táki no farer, sudda hañti ói zargói de. Eçé hodún doriyar mazé, nabdoijjar mazé hodún cóñço cóñço fúñçor diya. Becittú beci inor mazé uille baái gas, kergó gas. Baade biyó keñça asé de eri. Héçe bútore guza keñça. Héçe bútore zaiyóre baade de asé, giya alsó de, naholor dóil giya hodún loiyóre Rohingyar gunda sinno didde bóle. Fottí din kuñir fúdda fúñçottú tulí no aníbo. Héinla gorí gorí óre aner, hotót ukká faile mari félar, ikká faile mari félar. Tók in koumottú ehsas no. Hé mara gun sun sun dóri eçé keén hár, fúñçot keén hár. Bormar zobinot zaiyóre mari háito de asé, ahérotot mazé de asé kessú faita. Koum endilla keén begairot ói zagói fare. Nizor hókore hók no sini, ar zagar uore hítare uite maron, itare uite maron. Ze decór mazé táikke, fana loi táikke, hé decór maincóttu de decór hókumotor húñc barai felon. Endilla kena obosta. Toi zeto héng goríba, héto faida tulibo tuáñrar loi. Óre bam formaiyé de tuli félaiye, félaiye. E kule ze kule fana loiyó, hé kulor gune tulibo de ya faida ya. Zar zar boitta tattú tattú su su gali gali. E mara de mara hát táki faribá. Aijjó foijjonto ekkán sis fura koumottú buzó no aiyér de. Fura Bormar fahari elakar zedún zagalla gurer, zominolla gurer. Kukeng tukengor mazé de asé, ítara Kubaing ó Cókuang, héçe bútore iín zai no farer de, fotó diyum ó bottú só. Toi beggúnottú rifuzi asé, Cainar e kulo asé, Thailandor e kulo asé, Indiyar e dhahattú Ciyangor rifuzi hailla binna giyé de Mizoram ota, héçe boi no táke. Añárar fudda hó Ciyang asé de iniri. Em borof foror óiya. Mottuwir eçe, Hákar eçe. Hén thaimot foijjonto. Uno kule thotthor thotthor hafer zongolor bútore. Duniyaittú hombol mager de, añárar koumunor bana ekká gorí hombol do. Bura burir uçé zongolot golai eri, Indiyar Mizoramor e kule golai eri ere. Nojuwan, faro ore. Bormar militarir gari zaito no dibolla. Añárar fudda hó Ciyangor hotá hoidde. Te sairó mikká gorór hondilla fura Bormat. Añára Rohingya koume gorór hondilla. Báfi só no báiyain. Bana nathok kéla hoilé añára Rohingyar filin, bout zone bout dhoilla filin mariyóre ham gorér, koumor ham gorí dehá de bóle. Hákikot. Ín koumor muúntu eddin eddin no óibo, duniyaiye no sine. Hákikot tuáñra ki goródde? Fura Bormat koume ki gorér? Añárar gune filin dehá. Ze honó kiyé, yián goijjé hoiyóre koumor muúntu koumor bazarot aní diyóre filin mare fán óiye, Rohingya koume eén kiyólla gorér? Ze koumor nojuwanor zoriya fura Borma aijja tes nes ói giyé goi. Hé nojuwanore ze zikká fare ikká thani thani afosot hítarar bútore húdda propaganda óiyore. Keén obosta, keén furi uththil uggúa part, hondilla powerful. Mog Borma, Bormar military adde Mog bagi. Uttor mikká zaga ine zongolot gólti húdda dhoraito de none. Aijja afosot hodún foujir hotá, foujir bútore mamala óde hín. E koumor bazarot bácai di, ducmon ókkolot asé bol buzí fari. Aijja aiyóre agagura sessua gorón. Hítare uite hóraf banon, ítare ite hóraf banon. Uggúa Rohingyar part 5-7 bosór fán powerful táki no fare de. Ín kiyólla? Koumor bútore Mog Bormaye ziyán niki divide and rule gola diye, híyanor zoriya inkilab óile inkilab, Tholengor nojuwan óile nojuwan, tarár bútore hodda hodda, koumor bútore hodda hodda, social media, WhatsApp group ot hodda hodda, YouTube ot hodda hodda, koumor bonnai koume gorón. Hénke buzí no farir. Keén óiyo báiyain, buzí aibálla kucíc goró. Bormar hálotore, situation ore só. Tará 2023 or mazé ki goríbolla hondilla bondobos, hondilla toiyari loiyé. Koukengor eçe no dehór, dargór thal félai de fán ijje de. Koukeng elakar mazé 1000 tarár foucóre sáre cúbe motor bam loti loiyóre, RPG launcher loti loiyóre, gas zon foti foti diyóre, hottór kúci banaiyóre, iín loiyóre Bormar military loi mukabela goijjóm, héng hoiyóre, training di training or field ottu tuliyóre, duniyaiye deké fán gorí, halami ula uiththé fán gorí boiccé de no dehór, sang ókkol, gairot no óiye Rohingyattu, Koukeng holák koum asé de, tuáñra homoliyan asó, fura koum. Gairot goríbolla kucíc goró. Bormar mazé de asé mejoriti, mejoriti hoódde tuáñra tin, sair, fañs lombóror mejoriti. 200 250 koum asé de éçe bútore. Fañs só lombórot foijjé Rohingya mejoriti. Sun sun, mainoriti kuwalaile óibo na? E duún koum táki.